السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الذي خلق الإنسان وأمره بالعبادة الطريق مسيلة إلى إذوانه والجنان الحمد لله الذي جعل مسجدا مكانا للعبادة قال الله تعالى في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالخضوع والآصال وقال تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا الله أحدا وقال تعالى إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلى الله فأسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد عباد الله اوصيكم بنفسي واياكم ان اتقوا الله فقد فاز المتقون سيدنا جمعه يعني رحمه الله سبحانه وتعالى dibawakan oleh Imam Bukhari dan juga oleh Imam Muslim di dalam buku keduanya sebuah kisah itu tatkala ada seorang Arab Badui yang dirinya belum paham tentang hukum buang air kecil tatkala dirinya buang air kecil di salah satu pojok Masjid Nabawi Maka Nabi sallallahu alaihi wasallatu mengatakan kepada para sahabatnya yang pada saat itu hendak mengherdik Arab Badui tersebut dengan mengatakan la tuzrimu khuda'uhu fataraquhu hatta bal Nabi sallallahu alaihi wasallatu mengatakan jangan ganggu dirinya dan biarkan ia menuntaskan buang air kecilnya. Maka para sahabat pun mengikuti titah yang disampaikan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam membiarkan Arab Badui tersebut selesai buang air kecilnya. Kemudian dikatakan oleh Rawi, "Thumma inna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam da'ahu fakalallahu." Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam memanggil Arab Badui tersebut dan menyampaikan kepadanya, "Inna hadil masajid tak seseluh untuk sesuatu. Tidak ada yang lebih berharga daripada Allah. Tidak ada yang lebih Nabi daripada Allah. Tidak ada yang lebih berharga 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 daripada Allah. Tidak ada Allah. Tidak dan juga membaca Al-Quran Masirul Muslimin wa Zumratul Muttaqin Rahimani wa Rahimakumullah Allah SWT telah menjadikan masjid sebagai tempat mulia yang wajib untuk dijaga kesuciannya dan di dalam hadis ini Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan kepada kita serta menjelaskan apa fungsi dibangunnya masjid di mana beliau menjelaskan bahawa masjid dibangun adalah untuk berzikir kepada Allah untuk didirikan ibadah salat di dalamnya dan juga membaca Al-Qur'an. Masyarul muslimin sedang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari sekian banyak pilihan tempat untuk rehat dan mencari ketenangan, maka masjid menjadi pilihan utama. Karena di sini kita bisa menjalin hubungan kuat bersama Allah Subhanahu wa taala Rabbul Alamin di mana Allah SWT telah menjadikan masjid sebagai tempat yang paling nyaman untuk ibadah Sebagaimana Allah SWT pilih masjid sebagai tempat yang paling dicintainya Disebutkan dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda Ahabbul biladi ilallah masajiduha Negeri yang paling dicintai oleh Allah SWT adalah masjid berkata Imam Nawawi rahimahullah ta'ala li'annaha buyutu ta'ah wa asasuhala taqwa dikarenakan masjid adalah tempat untuk mengerjakan ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang dibangun di atas ketakwaan kepadanya di tempat inilah para jamaah yang dirumahdi Allah subhanahu wa ta'ala akan merasakan ketenangan dan juga ketenteraman hidup di tengah hiruk pikuk kehidupan dunia dengan salat yang didirikan zikir yang dilantunkan tilawah Al-Qur'an yang dibaca serta kajian ilmu tentang Islam yang disampaikan di situlah kita akan merasakan kedekatan bersama Allah tabaraka wa taala akan menikmati rahmat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan di dalam sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم الا نزلت عليهم السكينه وغسيتهم الرحمه وحفتهم الملائكه وذكرهم الله فيمن من عنده yang artinya tidak ada suatu kaum yang berkumpul di rumah yang mana mereka membaca Al-Quran dan mempelajari di tengah-tengah mereka melainkan Allah SWT akan menurunkan atas mereka ketenangan dan Allah SWT akan menaungi mereka dengan rahmatnya dan akan dikelilingi oleh para malaikatnya dan Allah SWT akan menyebut mereka di hadapan para malaikat hadis surat Imam Muslim jamaah Jumat rahimakumullah dari masjidlah dahulu Rasulullah sallallahu alaihi membangun peradaban dunia merubah kegelapan jahiliyah atas izin Allah dengan cahaya Islam ilmu dan juga amal saleh maka mari kita fungsikan kembali secara optimal fungsi masjid ini sebagaimana dahulu Nabi sallallahu alaihi pernah mencontohkannya kepada kita semuanya masjid sebagai tempat ibadah masjid menjadi syiar Islam masjid sebagai salah satu tempat kegiatan sosial dan masjid yang dijadikan sebagai tempat untuk berkumpul untuk bermusyawarah tentunya dengan batasan serta aturan yang telah disampaikan oleh para ulama kita memakmurkan masjid merupakan salah satu ciri di antara ciri khas seorang muslim yang beriman kepada Allah dan juga hari akhir sebagaimana yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam firman-Nya innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yaumil akhir wa aqamas salah wa ata zakah wa lam yakhsha ilallah yang artinya hanyalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir yang akan memakmurkan masjid-masjid Allah SWT yang mendirikan salat, membayar zakat dan tidak takut kepada siapapun selain Allah. Quran surat At-Taubah ayat yang 18. Masyarakat muslimin sedang Jumat yang dirahmati Allah SWT Baru ulama menjelaskan Memakmurkan masjid bisa dilakukan dengan dua cara Yang pertama memakmurkan masjid secara fisik yang kedua memakmurkan masjid secara non-fisik Adapun secara fisik Semisal dengan membangunnya Dengan merawatnya Dan memberikan pelayanan terbaik untuk masjid Dan juga menjaga kesuciannya Adapun memakmurkan masjid secara non-fisik Bisa berubah dengan ibadah yang dikerjakan di dalamnya Dengan salat Dengan iktikaf تنجم مديريك ان حلقا إل مو ابو سيد الخزري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم بلي وبركاتا رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا رايتم الرجل يتعاهد المسجد فاشهد له بالايمان فان الله تعالى يقول انما يأمر مساجد الله man amana billahi wal yaumil akhir Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda apabila kalian melihat ada seseorang yang rajin, ber, rajin pergi ke masjid maka saksikan baginya dengan iman dikarenakan Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid adalah orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir Barakallahu liwalakum fil Qur'anil Karim ونفعني واياكم بما فيه من الذكر وآية الحكيم. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم وجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من سرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مذل له ومن يذلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله واصحابه wa man بِإِحْسَانٍ bi ihsan li yumidin amma ba'd sidang jumat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala bagi orang yang rajin pergi ke masjid maka akan mendapatkan banyak sekali janji pahala dari Allah dan juga rasulnya di antara salah satunya disebutkan di dalam sebuah hadis Nabi sallallahu bersabda man khassala yaumal ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودن من الإيمان فاستمع ولم يلغ كان له بكل خطوة عمل سنة أجره سيامها وقيامها artinya barang siapa yang mandi di hari Jumat kemudian berangkat ke masjid di waktu pagi dan ia berjalan kaki tanpa menaiki kendaraan lalu mendekat dekat dengan iman dan mendengarkan khutbah dan dia tidak bicara tatkala imam sedang khutbah maka pada setiap langkahnya tercatat sebagai amalan setahun dengan pahala puasa dan salat malam sebuah pahala yang sangat besar yang akan kita dapatkan di antara salah satunya adalah ketika kita pergi ke masjid kemudian disebutkan dalam hadis yang lain ketika seseorang pergi ke masjid untuk ibadah dan untuk mempelajari ilmu di dalamnya maka dia akan tercatat mendapatkan pahala haji yang sempurna. Nabi sallallahu alaihi bersabda, "Man ghada ila al-masjid la yuridu illa ayata'allama khaira aw yu'allimahu kana lahu ka ajri haji ta min hajatuhu." Nabi sallallahu alaihi bersabda yang artinya barang siapa yang pergi ke masjid yang tujuannya tidak lain adalah untuk mempelajari ilmu kebaikan atau mengajarkan ilmu maka baginya adalah pahala ibadah haji yang sempurna hajinya hadis dari Imam Tabroni dan juga Imam Hakim disebutkan dalam hadis yang lain seseorang yang pergi ke masjid di waktu pagi maupun di waktu petang maka Allah SWT akan sediakan jamuan surga kelak pada hari kiamat Nabi sallallahu alaihi salatu wasallam bersabda, "Man ghada ila al-masjid araha a'adallahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada araha." Yang artinya barang siapa yang pergi ke masjid di waktu pagi ataupun di waktu petang, Allah Subhanahu wa taala akan mempersiapkan baginya jamuan surga kelak pada hari kiamat setiap kali dia berangkat di waktu pagi maupun di waktu petang hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim Masirul muslimin sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala inilah rumah Allah inilah masjid Allah Subhanahu wa taala mari kita makmurkan dengan salat berjamaah dengan pelajaran ilmu agama dan juga menjalin ukhuwah sesama muslim serta yang lainnya semoga Allah Subhanahu wa taala memudahkan langkah kita semuanya untuk menjadikan masjid sebagai tempat dan tujuan utama مرأي كتنان حتى سردك تنترا من هذا وصلوا وسلموا رحمكم الله كما أمر الله كما أمر الله بذلك في كتابه وذكر النبي صلى, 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 صلى الله عليه وسلم لفضله. قال الله تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تصليما النبي صلى الله عليه وسلم بسبدأ في dalam Man salla alaiya wahida Salallahu biha asra Yang artinya barang siapa Yang bersalawat kepada aku satu kali niscaya Allah SWT akan membalasnya Dan mengganjarnya sebanyak sepuluh kali Allahumma salli ala Muhammad Wa ala ali Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim Innaka hamilun majid Allahumma barik ala Muhammad Wa ala ali Muhammad كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ولا تجعل في قلوبنا خلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الأليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عذاب النار وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين أكيم الصلاة